Dans cette séquence, nous allons aborder la conception des remplissages entre deux tracés. Et dans les exemples qui vont suivre, nous allons utiliser une courbe tracée avec une expression mathématique et une droite calée sur 0 en ordonnée. Ensuite, nous allons créer un remplissage complet et un remplissage partiel avec ces deux tracés. Eh bien, voyons tout ceci dans cette séquence. Comme pour la séquence précédente, nous allons retrouver les mêmes paramètres généraux dans le préambule du document. Nous avons la déclaration du package pgfplots ainsi que sa version. Et nous allons à nouveau utiliser la bibliothèque pgfplots fill-between. Et le package Babel est déclaré en tant que bibliothèque TIX pour les raisons de compatibilité vues précédemment. Voici ces déclarations générales nécessaires pour bien concevoir nos graphiques. Dans ce premier exemple, nous allons appliquer un remplissage complet entre la courbe mathématique et la droite horizontale à 0. Commençons par voir comment est paramétré le graphique. Dans l'environnement axis, avec les premières options, nous indiquons les libellés des deux axes. Il n'y a que du classique. Enfin, nous paramétrons la légende, là aussi, c'est que du classique. Pour les deux tracés de notre graphique, nous souhaitons limiter leur application entre -6 et +6 en abscisse. C'est pour cela que nous indiquons le domaine dans cet intervalle. Voilà pour les options de l'environnement axis. Le premier tracé, le premier adplot, permet le tracé de la courbe mathématique. Dans les options, nous nommons ce tracé courbe. Nous reprenons la syntaxe vue dans la séquence précédente. Ensuite, avec sample égale 50, nous indiquons que le tracé se fait avec 50 points pour avoir un meilleur lissage de la courbe. Dans la légende, nous ne voulons pas avoir le petit trait devant le libellé. C'est pour cela que nous utilisons cette syntaxe de personnalisation. Et entre les accolades du point code égal, il n'y a rien, donc rien ne sera affiché. Et pour terminer, nous indiquons entre les accolades du axis l'expression mathématique voulue. Ici, nous avons x au carré plus x plus 2. Voilà pour le tracé de l'expression mathématique. Le deuxième tracé de notre graphique est une droite à 0 en ordonnée. Pour ce deuxième adplot, nous indiquons en option son nom, qui est 0. Puis, avec draw égale none, nous précisons qu'aucun tracé ne doit être affiché. Enfin, entre les accolades du axis, nous indiquons simplement la valeur 0, puisque c'est ce que nous voulons. Voilà le paramétrage de ce deuxième tracé à 0. Maintenant, nous allons aborder le remplissage entre les deux tracés. Nous allons, comme dans la séquence précédente, utiliser la bibliothèque pgfplots fill-between. Nous utilisons un adplot classique avec en option une couleur jaune à 10%. Puis, dans les options de la commande fill-between, nous indiquons que le remplissage doit se faire entre le tracé nommé courbe et le tracé nommé 0. Ces deux noms ayant été définis précédemment. Et nous avons bien l'affichage escompté, avec la courbe mathématique et la droite à 0. Et entre les deux, nous avons bien le remplissage en jaune. Donc voici ce premier exemple avec un remplissage complet entre une courbe d'expression mathématique et une droite. Pour ce deuxième exemple, nous allons partir de l'exemple précédent, mais nous allons lui ajouter un remplissage partiel sur un domaine spécifique. Nous reprenons le graphique précédent avec tous les paramètres et toutes les options précédentes, mais sans la légende. Pour cet exemple, nous voulons mettre en évidence l'intervalle situé entre les valeurs 2 et 4 en abscisse. Pour ce faire, nous utilisons le même principe pour la syntaxe. Nous avons un adplot avec en option une couleur orange à 25%. Nous retrouvons la commande fill-between avec un remplissage entre les tracés nommés courbe et 0. Mais pour délimiter l'intervalle, nous utilisons la commande soft clip égal.
Et entre les accolades, nous indiquons l'intervalle voulu dans le domaine entre 2 et 4. Et nous avons bien l'affichage attendu, avec le remplissage jaune complet vu précédemment sur l'ensemble des tracés et le remplissage orange partiel sur l'intervalle déterminé par les valeurs voulues dans le domaine entre 2 et 4. Pour terminer cet exemple, nous allons vouloir afficher dans la légende l'intervalle précédent coloré en orange. Nous allons à nouveau repartir de l'exemple précédent en y ajoutant des options et des commandes pour aboutir au résultat désiré. Pour les deux lignes des tracés, rien ne change par rapport à l'exemple précédent. Pour le premier remplissage, le remplissage complet, dans le addPlot, nous ajoutons la commande forgetPlot. Cette commande permet que le tracé ne soit pas ajouté dans la légende. Voici la ligne pour tracer le remplissage partiel. Nous retrouvons les mêmes principes, sauf que cette fois, nous ajoutons la commande AreaLegend. Cette commande indique que le tracé va être ajouté à la légende. La dernière commande de l'environnement Axis permet d'indiquer le libellé voulu pour la légende avec la commande addLegendEntry. Et entre les accolades, il suffit d'indiquer le texte voulu, ici intervalle critique. Maintenant, nous allons paramétrer la légende dans les options de l'environnement Axis. Avec la première option, nous indiquons la position de la légende ici au coin nord-ouest. Puis, avec la deuxième option, nous personnalisons l'affichage de la légende avec un style. Nous paramétrons une ligne épaisse de 5 points, des marques invisibles ayant une taille de 0 points et une couleur orange à 25%. Voilà pour cette personnalisation. Et nous avons bien l'affichage attendu, avec les remplissages identiques par rapport à l'exemple précédent, mais ici avec une légende indiquant l'intervalle critique de ce graphique. Donc voilà comment composer un graphique avec des remplissages complets entre deux tracés et un remplissage partiel compris entre un intervalle spécifié. Et nous avons personnalisé la légende afin qu'elle n'affiche que la zone du remplissage partiel. Il ne vous reste plus qu'à appliquer ces techniques à vos propres besoins.